Sadi kami merkado, di ako maaram kon makakabilin kami hini nga amon iginhiniling kay nangurag man ni Roxanne. Mapabilin kami niyan mangga. Maaram niya karabaw, karabaw nga mangga. Kakaiba ka la tinda ngadi, guys, oo. Karabaw na la inungod. Karabaw, adto lugod ha Basay, damo. Waray nga niyan, nagadiri yana atin kuan hit mga karabaw. An am napalit lugod saging. Amo ito, kay nagkikinaon man kanan 9 ka bulan, udog nga saging. Adto daw. Kikinaturog udog ini nga babayi nga ni Roxanne ini. Shout out ha imo nga papakurian mo gud kami yana. Ari kami merkado, guys. So, libot na namon ini nga merkado. Ambot kay ano nga waray man dinhi karabaw. Kay ginpalimpyuhan na liwat, salit nagkawawara dinhi mga mananap. Oh, ta. Lumibot na kami ngadto may CR banda, may manukan. Ari na liwat kami didi may mga sagingan. Baadaw, baadaw nga buhat ha amon, didi daw kita pakiaan. Pinapurin na aton. Ano kita daw, oh? Aroksan ka. Pinapurin kami. Puri, tuman, oh, saging. Tuman ini. Ay, ma. Yaman eh. Money. Tagpira it money? 100 tapos 100. 100 tapos. Wa mo ini. Money na la kay waray man karabaw. Nakabul-iw an karabaw man eh. Money mo, Nay, money? Money mo? Money ya. Money. Patong-patong ako. Kaya mo pag hindi madaraga, kaya ngayon, kahit matanda, nakakaasawa ngayon. Uso yun ngayon. Ako nga pag mag-asawa, tag-uugod-ugod na para di maagaw sa akin. Balitaw. Ano daw? Ano an siring hit na lalaki nga may palitan hin money? Oy, hiya na la bitig. Money. Money na la, palitan ini. Ano? Money. Waray an karabaw, ambot bumalik na. Nakabul-iw. Tinakas kay nasabot man ko na maulpot man kita. Pida ka burod, di ka na mamiling. Paya la na an buhat, pag libot mo sa merkado. Oo, pay na la. Salamat han Shopee. Ay, tadi, guys, nakapalit na kami hin money. Money na la an amon nakuan kay an iya choices talaga is mangga nga karabaw. Takay, an karabaw, an mga mananap didi ha merkado, pinanbul-iwan na kay diri pwede kay nagki-cleaning hira nga di permanente. Everyday ito. Awa, di pa. So, amo ini iya na, matabok kita, guys. Ay kita pagpalurong-lurong dinhi pagtabok, kay bangin kita dinhi purya-buyag. May impatso. Baka pa dili kita baka kada pa ng sarili. Ah, masarili ko di, di ba? Di maupay na iyo. Karuyag sidngon. Lagi nakapalit na. Oo, Roxanne, adi na, adi na. Ayaw na pagdumot. Di ka na mapupunitan, kanini ka napulo ka kuan, ha. Kaya na, pagburod pa otro.